puskesmas kayaknya. Iya. Dapat. Iya mudah lagi ke Mbak Indah. Dapat nggak? Dapat kan? Offline ya? Offline berapa? Diinin berapa? Oh. Iya, emang iya. Masih ada banyak apa satu? Tinggal satu. Oh, bisa offline berarti. Online-nya 5 doang lu bilang daftar online ya bisa. Sama, Pak. Langsung aja nggak usah ganti baju. Celayang. Goreng. Tuh Mbak Yanti lagi diam. Iya, tadi Mbak Yanti nanya potong berapa. Periksain dokter atau udah flek gitu enggak? Enggak pernah diperiksa. Takutnya ada fleknya kok enggak gebu-gebu. Iya ya. Enggak bisa. Ini aja ibu aja dokter jalan ini aja. Takutnya ada fleknya. Diperiksain dulu ya. Ntar kalau bang datang dari kampung. Oh iya. Ini kemarin kan